Idza ahsanar rajulus sholata, nalèkana mabhâghus pasèra sèttong orèng lakè' as-sholata dâ' ka sholat, fa atamma ruku'ahu, maka masamporna pasèra èngghi rajul ruku'ahu dâ' ka ruku'na èngghi rajul, ruku'aha dâ' ka ruku'na èngghi sholat, wa sujudaha bân sojudda èngghi ka sholat, qalatis sholat. Maka adhâbu ponapa sholat, "Dayya'akallah kama hafidhakallah," moghâ ajâgâ pasèra Allah, ka dâ' sampèyan Allah, pasèra Allah, "kama hafidhtani," akadhi ollèna ajâgâ sampèyan nè dâ' ka kaulâ. Allah, faturfa'a, maka èangka' ponapa sholat, yakni ècabisaghi ka Allah, ètarèma. Turfa' ay ila illiyin wa huwa kinayatun minal qabul, ètarèma. Allah. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan parlo ka huruf, iyâ la èkoca' tok bi' sholat. Wa idza asa'a sholata, bân nalèkana aghâbây kajhubâ'ân pasèra orèng as-sholata dâ' ka sholat, ruku' ta' èpasamporna, sojud ta' èpasamporna. Falam yutimma, maka ta' masamporna èngghi rajul ruku'ahu dâ' ka ruku'aha, dâ' ka ruku' sholat, wa sujudaha bân sojud sholat, qalatis sholat, maka adhâbu pasèra sholat, "Dayya'akallah." Moghâ aya'-nyèya'aghi naka dâ' sampèyan Allah, pasèra Allah, "kama dayya'tani," akadhi ollèna aya'-nyèya'aghi sampèyan nè dâ' kaulâ. Fatulaffu kama yulaffu tsaubul khaliq. Maka ètampè, èkompet ponapa sholat, kama yulaffu tsaubul khaliq, akadhi ollèna èkompet, ètampè ponapa kalambhi al-khaliqu sè laju. Fayudrabu biha wajhuh, maka èpokol biha kalabân sholat wajhuh ponapa mowana èngghi rajul, nèka kinaya ta' narèma dâ' sholat. Èpokolaghi ka mowana, yakni kinaya ta'. At-Tayalisi an Ubadah bin Samit haditsun sahihun.